Jornalista tenke sai dalan ba povu nia lian no tenke hakbesik an ba povu. Aprezentadora koñesidu husi Indonézia, Najwa Shihab, husu jornalista Timor-Leste atu sai matan, tilun no ibun ba povu, no mós tenke hakbesik an ba povu iha situasaun no kondisaun saida de'it. Aprezentadora ne'ebé koñesidu liuhusi programa Mata Najwa ne'e, hetan oportunidade entrevista eskluzivu ho líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão. Yang pertama harus punya kebanggaan profesi, karena jurnalis itu profesi yang mulia, profesi yang berat sesungguhnya, harus bisa menjadi the fourth estate, harus jadi penyeimbang, harus bisa terus mengawal pemerintah, harus bisa jadi tempat untuk mengamplifikasi suara-suara rakyat. Jurnalis itu tempatnya orang mengadu apa yang mereka rasakan. Jadi jangan terlalu dekat-dekat dengan kekuasaan kalau jurnalis. Jurnalis itu harus dekat dengan rakyat. Jurnalis harus jadi tempatnya orang curhat. Jurnalis harus jadi panggung untuk suara-suara yang mungkin selama ini jarang terdengar. Jadi ini pekerjaan mulia, pekerjaan berat, jadi harus bangga jadi jurnalis. Ceritakan soal foto ini. Saya nggak kenal. Hah? Masa nggak kenal? Saya nggak kenal. Kenapa? Iha biban ne'e líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão esplika kona-ba situasaun rai-laran no fó komentáriu kona-ba nia luta durante iha okupasaun Indonézia. Hafoin ne'e Xanana akompaña husi Kalbuadi Lai entrega livru no tais ba ekipa Najwa Shihab nian. Tuir informasaun aprezentadora ne'e sei iha Timor-Leste durante loron haat. Jimmy Fernandes, Tomás Sarmento, GMN.